Кыһыҥҥы тымныы саҕаланан, киһи иммунитета мөлтүүр кэмигэр дьахтар ыарыылар үксүүр. Бу кэмҥэ дьахтар аймах атах таҥаһын көрүнэн, атаҕы сылаастык тутан халыҥ таҥас таҥна сылдьыахтаах. Атах тоҥно эрэ араас ыарыы көбүөн сөп диэн гинеколог быраастар этэллэр. Атах тымныйар түгэнигэр ыарыылар көбүөхтэрин сөп холобура эндометрит, аднексит, сарпингит диэн уонна кальпиттар. Онон онто чүөчэ киһи ыал тутаах киһитэ буоларын быһыытынан бэйэтин харыстаныахтаах, көрүнүөхтээх, истиэхтээх. Онон уонна гинеколог бырааска сылга кыччаабыта иккитэ көрдөрүнүөхтээх, бэрэбиэркэлэниэхтээх. Кыһыҥҥы таҥаһы хас биирдиибит үчүгэй хаачыстыбалааҕын көрөн, дьиҥнээх натуральнай таҥаһы ылынан таҥныахтаах. Натуральнай таҥастартан таҥастары кэтиэххэ наада, уопсайынан хлопок, шерсть диэбит курдук. Үчүгэй билигин арааһа элбэхчи, таҥас арааһа элбэх, онтон синтетическай кэтимиэххэ наада. Сылааһы өр тутар материаллар наадалар. Онтон тоҥор тоҥмут түгэҥҥитигэр бастакы бастатан туран бэйэҕитин кэтэнэн көрүөххүтүн наада. Уонна ыарыы бастакы бэлиэлэрэ кэллэрэ баар буоллара бырааска көрдөрүнэн сүбэлэтин. Доруобуйа сыаната биллибэт модун баай буолар. Онон кэрэ аҥардар кыраһыабайы батыһан доруобуйаҕытын айгырытыман, дьыл кэминэн көрүнэн таҥнын. Евгения Арьянова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн, Дьокуускай.